caum tsib cuaj wb tus npau suav. Txij no lawm tos ua zoo ruaj muag, tsam lam muaj kab nkag koj qhov muag. Tsis muaj kuv pab so koj kua muag, wb caum tsib cuaj wb txoj kev ntshaw. Txij no lawm tos ua zoo saib nawb, tsam muaj pob ntoo daws koj kaw taw. Tsis muaj kuv pab rov rub koj sawv, yav tag dhau los muaj kuv nrog koj. Txawm muaj nag xob nag cua los ntau, kuv lub xub ntiag yuav tiv koj dhau. Tsis tau, tsis tau li, hais thaum luag pom tias tus peb 78 hnab lawm ces yuav li ntawd. น้องนับเลย เดี๋ยวนี้นะ น้องนับเลยนะ เอาน้องนับไปนะ 30 เป่าก่อน Tus cas kav liam lub tus na, thib koj na, koj nkag siab kuv hais mas. Koj uas txhob muaj lub tswv, koj ntsia cov qoob no peb suav. Koj cov khoom tseem ceeb tsis muaj dab tsi. Npaj siab saib na, tus niam tsis yuav tus txiv, tab ua kuv thaum sib yuav tav ntuj li no ces ua peb pais tag li ces mus rau tim puj ces tus txiv tsim nrauj na. Ces lawv Txiv neej ntau neeg na, ntsia yuav tso tej tus me nyuam me los rau tus na. Los ua neej tav ntuj li no na. Saib koj no koj niam mus los koj nyob na, koj niam tsis yuav nej no. Lub neej no lawv quaj vig vwg na. Me ntxawm, pas tas mas lawv tham tias cov lauj kaub tais diav ua nij ua noj lawm tso tseg tag nrho no. Yeej yog lawm tab sis pas tas muaj pas nthwv mas nws tsis sau li ntawd na. Yog li ces koj sau cov tais diav me ces kuv lub tsheb thiab ib puas tsav tso tag nrho tseg lawm. Li cas xwb poom tab sis ib pliag mam do lawv cov sau nws tham. Kuv twb tham lawm ces lawv hais tias nyob sau no nws sau nws, tab sis tsis pub mus rau siab ntawd sau li cas lawv sau nej tsis pub mus na. Kuv twb tham no lawv hais tias pab tas tis xees li cas ces li ntawd twb tham lawv sau laj sau tsev los nws sau, tab sis lawv tsis pub mus rau siab. Pab tas twb tsis xees tab sis tej no nyuag tshem tej no lawv tsis pub nom tsis xees. Lawv tsis kam.